see on tõmmanud maaga filmikunstis nende pikkade, nende kaadrite, noh, võlu. Et seda vaata, reality TV-d on nii palju, et kõik filmivad tegelikult ja nad filmivad päris hästi. Tähendab, praegu on 8-aastased filmivad oma mobiiltelefoniga iigel pikke lõike, need YouTuberid teevad nii meeletud kvaliteetsilt. Mm-hmm. Et see tegelikult on see lõiganud kogu selle nii-öelda sellel modernistlikul kinol, mis 60-ndatest on tekkinud, eks ma olen suur Ameerika kino fänn, eks see võtta. Mul on kodus endal üks mingi päeva paar nende DVD-ks, kus USA seda tolaesed radikaalsest kino ajaks. Ja tead, nüüdke, no kõiks kasvõi Horrori filmides seal on, eks ega ta ise muidugi kamerat ei võinud, seal oli see Paul Morrissey oli kamerat. Seal on üks seda iige pika tõigult, mis piki seda piki seina, piki tänavalt, eks ju tead näiteks. Kui teate, keegi jalutab, et tänavalt kamera sõidab kõrval, kogu aeg on see, kõik ümbrus liigub, eks ju, kogu aeg on, et kõik on ootamatu, kes mööda lähevad, ta on nagu dokumentaal on miksitud selle lavastusega, eks ju. Ja see on muidugi jube huvitav, sa oled muidugi meil hästi erutama neid kohti vaadata, eks ju, aga ma ütlen, et jälik on selle ära söönud. Et reaalne see igapäeva televisioon või see, mida need saated, mis on, eks ju, need on, see on nõukse massiiviga tuli pähe. Aga ütle jah, see on tõesti huvi hea õtte, aga mida me soovid taajuta meil on teha siin? Kas tõesti läheb siis sinu uksi juurde, siis teeb igakord uue lõigu siis nendest sellest interjoonist peal? Mida ta on iga ruum on eraldi, mis siin, Nii, et ei ole vaja eraldi, et ta võtab selle praegu, lasen see aparaadi võtta siis, las ta võtab igakord eraldi, olgu pealegi, ma olen asja nõus selle. See on Eesti varenga räinud. Ja esimene asi, kui ma seda kunsti vaatan, esimesena torkab silma selline tumekoloriit, mis on ka üks põhjus sellise müstik edasandiseks, kui olet teha tumedaks. Üsna vähene värvikasutus, ma olen taga vaatama, tõesti ongi on must sinine, külmad toolid ja naad, ja väga huvitavad naad seal juures, see on kõige tähtsalt. Need näod on väga salapärased ja see tõttu selline tumekoloriit sobib. Need tööd on terviklikud selle päeval. Ja muidugi keegiga siin võiks öelda alustada sellest, et on hästi väga toimetatud, hästi on maalitud, hästi on joonistatud. Just joonistusostud on see hea. Ja me näeme seda kõige rohkem kui see kätte kujutamisel. See võib-olla natuke on tehtud ehk igasugune õndistuse peale käed. Et soon on teda, aga kogu see lugu on õndistusega tehtud. Et see on meil on terviklikul, aga kui sina need pitte teed, ma annan su väga sõna natuke. Vaata, mis viib see, mis kunst tegema? Mis on see? Tuhke jõud, et sa tahad kussi tegema. Ja, miks on kussikud kussikud? Miks sa tahad kussi teha? Sisendus. Ja seda ei oska... Seda ei oska sisendus. Tegelikult see on väga hinge. No, mis sina teha nüüd? No, ma annan tähendab tippi tööväga teha. Et magistri tööväga. Ma lihtsalt töö on teha ja põhimõtteliselt ka bakatöö tegi, tal oli samamoodi, olid sellised portreed ja põhiliselt sellised frontaalsed ühes formaadis selline, siis oli see laad oli nüüd tunduvalt popilikum, lineaarsem. Praegu on tulnud sellised suured, tal on isikupärane koloriit tekinud, enne oli sellised võibolla erksad ja need olud olid rohkem seinas seina ja tööst. Praegu on teadud isikupärased, võiks öelda, heas mõttes tambid, ehk mõnes mõttes sellised üksed foonid on kaasatud nagu ka sisulistel põhjustel, et mina näiteks ei näe neid ainult portreedele, need on üksed universaalsed maailmad, kus inimene on keskel, aga kindlasti kogu see universum, mis seal ümber on, et see on ka tema nagu sisemine kosmos ja selles mõttes on ta jah, veidike morbiidses kisub. Ma tõstaks välja siin mõned sellised asjad, millega
Talle hakkama saati, meil oli see dekonstruktsiooni näitus seal Nooruse galerii Kerdi saalis. Ja võt, siis see on Sirje hetke pildistus, siis nii-öelda Sirje loomingus kolm kuud ja neli kuud tagasi. Et siin on üks näide, kuidas ja võibolla üks selline, aga nüüd selline piiritakke ja veel selline kus on veel sellised muksid ja võibolla sellised popmaailma võtted meie sees võtan sellest eelmise aasta või ütleme niiviselt selle bakalaureusest teel siia poole, et kui me näeme nüüd sellist tema arengut, väga head oleks siin praegu, tegelikult ees on üks ees koridoris, seal kohe ees on tegelikult üks sinu bakalaureuseaegne, mitte otse bakalaureusekomplekti töö, aga selle aegne töö, mis kus on veel selline kergelt nii-öelda higine akademism, eks ju, väga natuuritäpne, aga vabadus isa veel ei ole osanud endale võtta, eks ju, et see on nagu selles mõttes, noh, klassikine bakalaureus, eks ju. Aga siin ta tegelikult juba täiesti professionaalina modelleerib neid väljendusvahendeid, lülitab ühelt süsteemilt teisele miksi ja põhimõtteliselt sellise laadiga võiks edasi minna, aga minu mõttes Siri on nagu näitab ennast, tõmbas nagu hetkeks tagasi ja kaevas sügavale veel ennast sisse. Et läks nagu pinnast läbi ja nüüd läheb ta minu mõttest nii-öelda psühholoogilisemaks ja samas ühtlasega võib-olla isegi võib-olla anda paremini mõistetada kommunikatsioon on nagu parem, nii ette tööde või jääda jah selliseks praegu. Võtanud nagu hetkis kõrvale kohe. Võtta, ma räägis ka selleks, et jääb mõne. See räägid kommunikatsioonid, siis on see õige, juba kommunikatiivselt, et see ei ole tehtu mõistetada. Aga minu on, et teed tohutsul meeldivad see periood. Sellepärast, et ta nelistab niimoodi näa üle, kus ma näen see hea pälmimeelt, ka seda ma näen. Ja siis on nii, et värvid on nelistatud, mis on sinu nelistamine. Ei, nelistamine ikka autor jõuab, jah, aga millal see kui... Ma ei ole keegi kuulsa nelistaja, et see rääkis seda 20 kusti. Ma näen. Ja niimoodi. Ja siis on, aga selle nelise taga on, nende nelel taga on siis tunda mingi karakterit ise, see on mulle tunnud, on meeldib see. Aga seda tunda. Et need on sellest, aga noh jah, ka tõsisemad asjad on kuidugi, kui portreed või ja sügavusse ja psühholoogiasse, siis teda seal on sellest nagu üle. Aga ma arvan, et ka see etapp, mis siin on siirilitselt vajutine. Et kui ta on selle väikse ära jooksul juba leidnud kaks stiili, kaks perioodi selle noori inimene. Siin on perioodi on kaks ja ma. See näitab seda siis, et ta tulevad need veel, niimoodi veel tulevad need. Ja loomikus üks tunnus on see, kui palju ta suudab meil elus muuta ja loobuda sellest stiilist, mis ta on toonud menu. Üks vardi on veel super näide, niimoodi, et ta laua vardi on selline. Aga muidugi see on niimoodi, et mul ikkagi meeldib ka, räägid ka nagu siini, et mida ta siis no täna tegelikult on niimoodi kustik ja peaäkis. Sa on ütled, et kustik räägib läbi visuaalise. Aga võib-olla räägis nad läbi siini. Kuule, need ajad on möödas, kui kustikiga rääkima. On väl? Absoluutselt. Praegusel ajal on nii, et võrla meelkoolis siin ei ole, tegelikult meil on ka. Aga erad ainude lausel, kustik peabki rääkima ja kes siis veel, kui sa ise ka ei räägi? Ma olen selle, ma vaidan seda, on hea, kui ta räägib, aga teine kui ta nii, et mida varem võiksid ja tegi võist. Ta võib rääkida, ta ei pea rääkida. See on, kui ma olen vastanud, on proogiaksid, ongi kaks ilisust. Ma ei tagaks teada, mis just on tehtud niimoodi. Kas sa oled, sa oled teed, sa värvid teed, sul on mingi tunne sees, aga sa ei oska seda sõnastada. Kas on niimoodi või? Või oskad sõnastada või? Ja ma oskan sõnastada, miks ma midagi olen teinud, aga see, mis ma üldiselt ma olen. Seda ma oskan sõnastada. Ei, siin on nagu see mõtled. Ei, see on muidugi, mul on sellise kaua kaktiivne küsimus. Aga miks sa siis ütles, et sa oled teid, kes need teinud siis? Ütlesid, mis siin? Ja nii enetega.
Mida sa mõtlesid? Need on... On sul mingi sõnum seal sees? Ikka on. Et tegelikult vanemad. Ja kuna üldiseks märksõnaks ja teemaks oli mälu, ma võtsin mälu hävimine või mälupildi hägustamine ja deformeerimine ajakorrasti, et sa kujutad seda, mida sa häguselt mäletad, sa ei võta endale päris referentsi. Nii, sõnaks. Et sa kujutad seda olemust, seda tunned, seda kõike ja täiesti vabalt kannad selle seisusse pilti. Vaata, siin on küll ühine pea puisti, hea sõna osasega, hea sõna sõnasega, see on tõesti suure kõrge. See, et sa niimoodi, et oma vanemaid ja mälu hakkab kuhtuma, see on väga hea. See rikastab see pilti. Jah, aga vaata, kui sa käsid, võibolla käsid, sa käsid ühe korra siis, kui meil oli siin kogu nii-öelda täismajalin neid üliõpsi, kes siin neid olid osalesid, aga see korral me nagu ei rääkinud nii palju sellest meil. Aga põhimõtteliselt me toimusid nii-öelda jututunnid, pool semestrit oli tegelikult see täpsustamine ja see ühise teema leidmine ja see verbaliseerimine oli jahnukse selle ideelise selle katuse täpsustamine ja defineerimine ja siis tegelikult selle kaudu oli tegelikult iga osaleja pidi ka määratlema ennast, mida ta teeb ja milleks ja nii, et meil oli nagu see konsentraliseerimise aste oli küllaltki kõrge. Aga mis ei tähenda seda, et me nagu käsitööd põlgaks või seda alahindaks vastu pidi, eks ju. Aga tegelikult see, nii kui nii materjal hakkab pärast oma loogikat läbi minna, et ta avaldab vastupanu ja palju ei lähe üldse nii nagu jutt. Aga kui seal on nii nüüd karkass, see on tegelikult selline abikarkass, mis aitab kutsingu. Eriti noort on siin paikas. No praegu jääb siis tõesti peab siin olema, sest et kõik otsivad sõnumi, kõik otsivad seda konseptsiooni. Seda puhas kusti pärast on tegevus mõne riskiga, et ma seda nüüd jah, ma olen praegu kostmoodi riskiga kaalu. Peab midagi kasvatama, õpetama. No ei, ta on, mina seda konseptsiooni asja väga valuliselt ei võtaks ja väga nii-öelda ei ehmataks ka selle üle, et ta on ikkagi abivahendaja, ta on abivahendaja. Nii nagu pintsel on või tegelikult, siin on peale pintsel kasutatud ju ka muid asju, siin on kasutatud spaatleid, mis annavad siukse anonyümsema efekti ja siis see sõpselt samamoodi anonyümsema efekti, ehk siis nii-öelda sinu isikliku nii-öelda käepuututust vähendab see nõrgumine. Et see on ka tegelikult nii-öelda urbanistika. See oli väga hästi jah. See annab nüüdse eksistentsiaalse ja nüüdse ühisosa, mis meil kõikide inimeste lühine on. Sest et liikumine on kõikide lühine nii-öelda. Mikrotasemine liikumine. Ja mis siin tegelikult huvitab veel, see on hea, et sa praegu liikusid või. Suvel oli selline periood, mis võiks nimetada nii-öelda Itaalia futuristide, kui noh, et hästi lihtsalt oleks nagu selge, millest jutt käib, kus on nii-öelda killustatud nii-öelda või nagu see Malbridge'il, eks ju, oli see jahti suuris seda liikumist faaside kaupa, eks ju. Et ta ühte pilti tõi tegelikult nii-öelda 4-5 liigutust maalis nagu paraleelselt sisse ja mõnikord nagu lõikas, ekseldas seda kaadrit. Ja samas oli see plastiline maalim, mis ta veidike kunstlik oli, aga see väga palju arendas ja õpetas siin. Ja mina näen nendes praegu, nendes faasides on kõik need läbi käitud. Ja need nii-öelda märksõna marinetilikud on sees need futurismi tasandid. Aga üle juhu, et sinu seda seda on absoluutselt täpis teisi maalim siis. Jah. See ei ole Siiri Jüris. See ei ole seda vahe, et Siiri Jüris ei ole. Kas ta siis on? See on Anastasia, eks ju. Anastasia, jah, Lemberg. Ta on praegu, peaks Hollandis olema, stageerib ja teel seal mitmeid selliseid resideerumisprojekte tal on. Ma tean, et ta oli Euroopa Noorte Parlamendi ikkeva vähemalt tegi koostööd nendega. Ja ta hakkab ka lõpetama ja tema õpib minu andmetel, on ta juba bakalaureuseks. Nii et see on bakalaureuse lõputööd. Aga ta on selline võib-olla nagu Aleks Kats umbes niisi, kusjus ma olen ise kindel, et ta Katsist isegi ei pruugi teada üldse. Siin on esimesel hetkel, kui mina, kes ma olen selle Kallase koolitusega läbi teinud, siis ma olen esimene erinevus on selles, et Siiri on tihe läbi töötamine, mida kõik see minu eratsioon hindas.
pakatik. Ühele tõmbal võimalik üks on, et pildi tõmmet näha ei ole. No, peab üldse näha ei ole, et võiks ole näha olla. Ja siis on see, aga pildi on see töö selle pärast, et see pakatik siis minu jaoks on arvus selle pärast pakatik oma negatiivne tähendus, aga no, mida ei ole. Aga nüüd ei ole midagi. Ja igasugune rääkimine on positiivne juba. Aga jääb pärast see niimoodi, et sama asjad on selle, et ta ei ole hakatana, ta on olemas traktor ja ta on inime sees ja ta on porteeriselt hea. Ja see, siin on niisugune omapärane lugu, et plakatitele ei ole nagu seda, on mingit baasid, aga siin on olemas traktor ja siis mõttes on hea töö. Ja selle pärast sa muus välja teiti seda tööd. Ja ei, ja me rääkisime sellest teile ju, et enam on sama juttu. Aga point on ka võib-olla selles, et noh, maades, kus on no ma mõnetan, et näiteks ütleme veel pargandast tagasi Egiptuses või Indias või ka mõningatest tagasi oli ja tegelikult ka Eestis oli kolmandast tagasi filmiposterid maalisid. Ja et väga head mõnikud maalisid filmiposterid umbes üksid veel suuremaid portreesid, millel olid nüüd see metoodika on selline estetika on puhtalt kunsti sisenenud, nii et miks mitte, siin on ja algus on tuli ka täpselt sama ajal, kui vaatame siit see on, ma ei ole seda pannud siia, see on täiesti juhuslik, kui tärkis on, ma vaatasin Serbastis. No, umbes nii palju maalis oma asju käega ju Warhol, kui ta neid foto pealt neid, no mõningad asjad, mis ta käega on tehtud. Nii et järgmised on ka juba visandatud ära, nii et ta on terve sari kumab neid. Ta on tegelikult ka selline, osa konseptsioonist on ka seal leida ka huvitav modelle. Ja siin on tegemist pidi mingi sõbraga olema, kes oskasid öelda, et Viljandis näitekunsti õppiv noormes. Selline Andro Küün veidike või huvitav, ma ei tea, mulle tõtlub Peeter esimest meelda, et maa see kohta. Ma arvan, et see on sama meelda. Igatest ta on nagu teatrale, väga teatraal. On küll, jah. Hästi, nii on huvitav, see on huvitav kui eelda. Et tegelikult ei saa ühelegi maneeril asjale. Ja tegelikult saab ta hakkama selline üle suurendatud näaga, ta ei vali seda naturalismi ja ta ei vali puhtalt seda fotograafiat, nii et ta ei suurenda fotoefekte, ta ei lähe naha kooridini. Ta jätab just sellise nagu India filmiposteris, sellise kergelt nüüdse uneleva nüüdse Sehere Saatse sellise nüüdse ilu esteetika, kus on nagu poleeritud ilu, nii-öelda hüperilu, eks ju. Aga ta ei lähe, et suurendamine ei too, noh, need teadlikud kulmud ja see, aga ei ole ühtegi naha poori ega vistlikku ega mingit suha karvatist näha, eks ju? Siin on huvitav mitu käsitlus, aga huvitav, et kokku vandu on kaks stiili, üks on siin põle, üks on siis täiesti lakad sinne ja siis on siin teinud mingi detail ja mingi tigune teetud siin niimoodi. Lõgusad nagu oleks põhjad, et see on kõik on see, aga kas on mingi naadest, kui välisema tõde? Ma olen täitsa kindel, et ta igasugune reisi tuleb kasuks ja see tütar oleks tõesti väga palju reisi. Nii et tõenäoliselt see, ja siin on sellist nii-öelda igas mõttes nii-öelda multikultuursus, see on nii-öelda viljad. See on nii-öelda viljad, siis jääb. Aga nüüd on niimoodi, me oleme selle ammendanud, meil on siin veel, lähme siis... Ei ammenda siin midagi, sa vaata, kus siin on, me oleme palunud enamiku siit ära viia, need on meil õppetööd ja kõik see jääb kahjuks, jääb nii-öelda, kuidas öelda, ajale hämarastusse ja dokumenteerimata ta jääbki, aga see on nüüd viimane ots sellepärast, et õppetööd enam sellised, neses ruumides ei ole sellisel kujul nagu maaliõppekusti erialana, et on õhtused kursused ait jäänud, mida meie õppejõukil annavad ja on jäänud diplomitööd, mille viimane finish on siis 31 mai. Et siis peaksid see nagu kohal olema. Ja tegelikult meil on täpselt samamoodi Janet Idelepsi uksel, kes tegelikult bakalaurust hakkab lõpetama. Siiri lõpetab magistrit, aga Jane lõpetab bakalaurust ilusti noor majaga.
Ja lähme sinu ruumi siis. Ja nüüd oli eelmise semester siis samas ruumis maalitud tööd, eks ju siin. Meil oli vist kolm põhiüliõpilast oli, eks ju. Üks oli Ukraina noormes ja sina olid, kellega sa koos maalisid? Pahuga, jah. Ja need on siis lihtsalt õpiti saada toome tunne ja kompensatsioone tegema ja ka kusse. Selle on nii-öelda, kuidas nüüd ööda, kõik on õppimine, aga ta oli kompositsioonikursus selles mõttes, et nad igaüks vastutas oma töö ees sisuliselt, aga nad olid, kursus lõppes nagu üliõpselt töötasid modellidega ise seisvalt, aga ütleme kaks kolmandik aega mina ikkagi assisteerisin alguses nii-öelda, et need seadelised olid nagu ühe teemaga, temaatiliselt kuidagi nagu nimetatud. Vaata, ma kirjutasin ju Sirpi või tegelikult lühikult see rannas tuleb, mis vist lõigat ära. Te tegite seadmedisi ja te mõtlesite koos välja selle teema või see pealkirja. Kas oli? See ei olnud ainult pealkiri, see oli nagu sisu pigem niimis, et nad teenindasid mingisugus sisus. Kui pealkirjast on lähtud ja siis ongi jääbki selline umbes nii, et nagu tarbekussid, kui teevad kättevõtmise asi umbes niimis. Et meil oli ikka nii, et me kõigepealt nagu seada västi suurelise mulje, et me kaardistasime nii-öelda probleemi enne ja siis hakkasime, siis kõik need asjad olid nagu enam-vähem selles. No eks see lähtus ka selles, milline oli modellide ressurss, kes meil olid nõus käima poseerimas ja kas üliõpist oli suvi ka pakkus. Siin on kaks figuuri, kas mida nad siis, siia mingi tegevus tähendab, ma siis saan aru sellised kahe. Kõik üks lahendus selle ise siis. Meil oligi kasutada meesmodell, naismodell ja siis kuidas me nad siis panime. Aga pidid ees poseerima. Poseerisid ees. Siin on nagu selgem, et siin on meesmodell, eks ju, kes... Naiste riietes. Meil jätis tegelikult, kuna see modell on ütlesi ka meie meister, eks ju, kes tegelikult meile korraldab modelle ja ta unustas naismodelli kutsumata. Eksju, vist probleem. Naismodell on seal taga. Vari. See oli vist niivisi. Nad olid vahetuses, jah. Nüüd ma tuleb meelda. Nüüd oli meheriided siis. See on nagu see... Kuidas seda nõtakse? Cross-dressing, jah, on selle niivisi. No see toob midagi välja selles... Tarmo oli väga tegelikult tale meeldis see situatsioon, nii et... Ka modelli vastasid ja tegelikult modelli tahti vastasid seda midagi teha. Ja see tütalaks, kes on väga musta varjuna, mul hakkab ka nüüd jõudu meelde tulema, mitu kuud on möödas, eks ju. Ta tuli sellises mustas tagise, kitsad mustad püksid ja tanksaapad olid jalas, eks ju. No täiesti selline meeste rõivas, võiks öelda. See on igapäevane rõivastav. Ja see lausa provotseeris seda Yin-Yangi süsteemis nagu tekitama polaarsust, vastaspolaarsust, nii et... Et sellised lood olid, aga põhimõtteliselt Jane praegu diplomitöö minust peaks ise rääkima. Ja diplomitöö on alles algfaasium, mis on enne kui ise jookas ära, et Jane on nelja lapse ema tegelikult. Ja see annab ka põhjuse, miks on sellised teemad. Ma arvan, et kui sa oled ikkagi Eesti maale neli last ilmale toonud. Need ei ole mitte nagu Hollywoodi staarid, eks ju võtavad. Need on ikkagi... No võibolla on minu teema, jah? Enda lapsed. Jah, aga selle kaudu ma tegelikult jõudsin ikkagi pigem enda sünnini või uuesti sünnini, mis on ka meie kõigi teema. Aga see oli siis vast sündid lapsed seema. Aga siin on siis mingi võttu olnud eeseks. Ja sa arvad, et meil oli pisikene siin, et nii palju meil ei ole. Seda ma arvan, et peast ka teelid istakusse ja nüüd asju ikkagi ei ole. Aga nüüd on siin jälle, et ta muudus taust on siin. Aga Siiri. Aga ta muidugi see must toob selle uue juhu paremini esile. Siin on palju, vaata, see on jälle nagu
Minu arust on ta fantastilise nii-öelda silmamoonduse efekti saavutanud siin. Ma vaatan nagu kriidine tahvel oleks nii, et siia ma olen Jaanus saanud... Ei, katsule, ja ei, Jane jutus saanud aru, et siia tuleb mingi kriidikirjutus, mingid, ma ei tea, lapse mähkimise õpetus tuleb peale veel. Kas see siis Jane on siis viimase lapse elu jäädus? Sündi või ja nüüd laps on nii suur? Ei, laps siin on, jah, siin on alles algstaadiumiseks. Tegelikult ma mõtlen, aga jõudin, et kunsti siin palju lapsi ja võib-olla suurte kunsti ei ole jõudnud need lapsed, et aga no, vast sündinud ei tulegi nagu ette nii väga. No Eesti kunstis on Tõnu Virvel, on üks hüpertöö, kus on nüüd naiste haiglas kaalutakse laps. Nõukogude laste haiglas kaalu peal on laps. Ja tegelikult ega laps, laps on väga keeruline objekt tegelikult, ta on selline nagu enam-vähem nagu lilled ja koerad ja lapsed, et see, et ta praegu ma ei tuvastasi nüüd ühtegi nööda kitsi libisemise tunnust, isegi seks tunnet ka ei ole, et see võiks. Aga ta siis sul öeldagi, et see on teema, mis kipub meie magusaks. Ja. Aga mina seda ei näe, et magusaks praegu. Ei ole. Et see mõttes huvitav. Et võib-olla see must tausta on just see. No siin on täiesti kompektid veel tulemas. Aga no see on pooleli, aga vaata, milline jõud siin taga on. Siin on nagu tead see Hermann Nietzsche viini aktsionist, eks ju, kes viskab punast vinast värmi ja nõretab. Et siin on, ma ei tea, mis... Ja mida ma kõne tähele, et siin on kõik lapsed karjuvad. See on huvitav, tähendab, et nad ei ole, alati kutsuvad see lapse pilti naeratavad, aga siin ei ole seda naeratust. Aga ta ei ole ka selline, et see karjumine on täitsa niimoodi, kus võitleb, see on võitleb karjumine. Ja ma tulin siia ellu ja kavatse edasti ellu jääda. Selline mulle on tähendab selline lapse karjumine. Ja siin on kõndagi selline. Võit, alt, seda tõrgudu kodid. Patsuvad, kure patsuvad. Poisi täks. Mõtlesin, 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 mõtlesin. Kõige, kas sa vanaema veel ei ole? Ei ole, mina arvan, mina kus mul on kallikas. Ma olen vanaema kallikas. Kuule, aga siis te olete ikka praktiselt nagu siis nagu õed. Ole, nüüd jah. Mõleval on neli laste. See on kangelaste kohd. Kas sa ei teadnud, et mul neli laste on? Ma ei teadnud, praegu sa ei teadnud. Palju see, et mul lapsevast olevad? Ma arvan, et see on kaks. No see ei ole ju väga palju. See on seda mina... Kahega me välja sureme tegelikult. Muidugi sureme. Eria inimesele, et siia muidugi värme vähe. Ta on napikoloniidiga tehtud, see on napikoloniidiga. Kas tuleb värme juurde või ongi niimoodi napikoloniidiga? Mul on väga värmilisi töid olnud. Anja. Puhkus värmist. Jah, ei, las tulla siin, mida see must ja roos on päris huvitav niimoodi. Ei, ma ei ütle mitte midagi. Aga siis on nii, et kes see taam seal on? Kas see kuulub ka? Aga meil on nüüd siin ka ära räägitud, eks? Ma ei oskagi midagi... Seda, siin peaks nagu ringi tegema, see on ka tõeline vaatamisväärsus, siis see on nagu palk osa. Ja kui see restaureeriti nii ära, ma ei mõtla, see algus, see oli kõige halvas olukorras, ma ei tea, see üllatunud. Ma mõtlesin, et see tõmmatakse maha, eks ju, aga ei, et see... Siin on ikka meeletud vaeva nähtud, kuidas see restaureeriti ära. Ja siin küljeklassi peaks ka võtma, seal on see nii-öelda multimeedia klass, kus toimuvad, ütleme, näiteks maalimine lubatud teoreemine, loenguvormis ekraaniga ruumid. See on hästi huvita mõtte. See on elukeste õppe. Elukeste õppe, jah. Praegusel ajal on, meil oli, mida meil oli ülemine aasta lõpetas kaks daami, kes, ja meil õpib praegu ju Kaire Nurk, kes magistris, kes on 57 aastat vana, mõne aastatest pensionile jääb, eks ju, õpib. Ja ülemine aasta lõpetas kaks daami, kes oli ka tugevast üle 50, oli eks ju. Väga Eele Lõhmus ja Anne Mogom, eks ju. Ja tegid oma unistused teoks. Miks mitte? Minul oli nii, et ma alustasin ja siis maaliõpingud ja siis tuli veel kaks last.
vahepeal. Ja siis tegelikult... Ja sa alustasid Eesti Kunstiakadeemia avatud akadeemias, eks? Ei, see laste tegemine on kõige, kõige tähtsam. Vanemaks saad siis. Absoluutselt kokku, eks ju. Ja otsustasid maalida, kui sa märkad, et mõlemal on pildid ju käes, eks ju. Ja vaatsin, ja see tegelikult see on üks kõik, see on sinu lugu. Noored said siit kokku, näed, maalid on käes, siis tuli katkestus, siis tulid lapsed. Ja nüüd ta tuli jälle tagasi ja vaata, näed, eks ju, tänu praegu sellel narrat, et me panime tükkides tema eluloo kokku ja siis sa nagu summeerisid ära ja mul tuli praegu nüüdke vau, et ma alles sain aru, mida see tähendab. Ja see on, et tegelikult, et kus ikkagi kõige õigem, kui sa räägid oma lugu sellepärast, et kes see sinu lugu ikka räägi, mõtled, et tavad endale parema loo valetada, et on nii-öelda huvitav, seksikam ja võib-olla põnevam, eks ju. Aga see tuleb sul kehvemini välja, oma lugu räägid loomulikumalt ja paremini ja teise seisukohalt ei ole ju vaheta. Eks ju, nad on eriti distantsid vaadates, on kõik ühe väärsid. Et parem on räägid oma lugu. Läheb siit ise tuttava, aga nüüd ei taaks, et siis sinu kirjutada, et see on korrekt.